maailman börsid on läinud langusesse. USA kinnisvara boom, õigemini siis kinnisvara mulli lõhkemine või kinnisvara kriis ja pidurdav majandus kasv on omandamas globaalseid mõõtmeid ja see kõik mõjutab ka meie Tallinna börsi või Eesti börsi. Mis meid ees ootab? Me oleme täna hommikul saatesse kutsunud tarkinvestor.ee asutaja Kristjan Lepiku. Tere hommikust! Tere hommikust! No, USA kinnisvara buumi ajal võeti metsikult laenu ja nüüd on asi hapuks läinud. Millest see kõik alguse sai? Tegelikult ega vist üle ega ümber ei saa sellest, millest tõesti see alguse sai, on see, et aastal 2000 lõhkes Ameerikas tehnoloogia mull. Majandus hakkas jahtuma, Ameerika keskpank sõestis appi ja hakkas intresse alandama. Ja kusagilt 6% juurest jõudsid nad lõpuks rekord madalale 1% juurde. Ja see tõepoolest turgutas ka majandust, aastal 2003 hakkas majandus kosuma, aktsiaturud läksid ülespoole ja paistis, et kõik on ilusasti. Aga tegelikult nad tekitasid selle nii-öelda ühe haiguse ravimisega, tekitasid hoopis hullema haiguse. Noh, teate ise, et kinnisvaraturule see madalad intressid on üli meeldivad ja see rekordmadalad intressid tegelikult tekitasid kinnisvara mulli. Ja sellel nii-öelda vilju, ehk selle lõhkemise vilju nüüd tuleb maitsta ja kuna majandus on globaliseerunud, kõik börsid ja majandused on üha rohkem seotud, siis neid vilju tuleb maitsta terves maailmas. Öeldakse, kui Ameerika aevastab, siis kogu maailm saab nohu. Saab nohu Just nii, et see on täiesti tõsi ja isegi 10 aastat tagasi globaliseerumine mängis rolli, aga täna need on sidemed veel tugevamaks läinud ja internet mängib siin ka kindlasti oma osa, kõik suhtlemine ja kõik on ainult kiiremaks ja globaalsemaks ja see tegelikult tingib ka selle, et maailma majandus on järjest rohkem ja rohkem seotud. Nii et kui USA asutab kogu see asi nüüd tõepoolest kriisi mõõtmed, et siis see triib kaasa kogu maailma ja kaasa arvatud Eesti? Paraku küll, jah. Nii et see on kõik seotud sellega, et kui sa just ei ole mõnes suletumas süsteemis, olgu see siis, ma ei tea, Põhja-Korea või Venezuela, et noh, siis see mõju võib olla natuke pinnapealsem, aga ega seal nüüd liiga tore ka võib-olla kohati elada ei ole. Nii et jah, tegelikult kõik maailma börsid on seotud, mõnes mõttes ju tegelikult Ameerika tarbija, mis on seal see majanduse süda, kuna nad tarbivad nii palju ja tarbija elab tegelikult võlgu, siis see tarbija tegelikult tellib nii-öelda allhanget Hiinast ja kogu maailmast, kes kõik tarbib, toovad talle kaupu ette. Ja nüüd kui see Ameerika tarbija ütleb, et noh, mul on nüüd nohu ja või ma nüüd aevastan ja ei taha nii palju tarbida, siis kõigil kukub tellimusi ära ja see mõjutab kogu piirkonda siis seal Aasias, omakorda mõjutab ta siis kindlasti ka Euroopat, kuna see kaubavahetus on seal tugev ja sidemed. Nii et see kõik mängib väga suurt rolli, mis seal toimub. Nii et isegi kunagi ütlesin, et kui sa oled Eesti investor, kes elab Lüganusel ja omab ainult Tallinna börsi aktsiat, siis tänasel päeval sa ei saa vaadata mööda Ameerikast, sa pead vaatama, mis seal toimub. On see kriis käes või kaugel see? Kriis on siuke laialt defineeritav, aga mulle tundub, et olukord on tõesti raske, sest see kinnisvara buum läks Ameerikas ka eriti hulluks. Eks ta meelgi oli siuke päris tugev, aga seal mindi ka laenamisega sinna päris meeletuks, et inimesed ei pidanud ise raha sisse üldse panema, said kohe maja osta, praksid mingit riski ei võtnud ja siis kui maja hind tõusid, siis võtsid selle maja pealt nii-öelda veel raha välja ja kasutasid seda tarbimiseks. Nii et mõnes mõttes mindi nagu kergelt nagu äärmuslikuks juba selle mõnes mõttes võib öelda prassimisega. Ja see tingib ka selle, et nüüd tuleb lihtsalt neid natuke nii-öelda taastuda ja neid nii-öelda buumi ajal tehtud liigrutakaid või võib-olla mõne võrraga rumalaid otsuseid lihtsalt nii-öelda ravida süsteemist välja. Et see ei ole ühe kvartali teema mulle tundub. Nii et 2008 pigem tuleb keeruline. No Eesti inimesed on üha rohkem hakanud investeerima aktsiatesse ja eelmise aasta tõus oli ju muljetavaldav. Kas nüüd on põhjust hirmu tunda? Ma arvan, et väike annus hirmu ei tee paha. Sellepärast, et viimased 5 aastat on maailma börsidel olnud ikkagi suurepärane aeg. Ja Eesti investorid tegelikult on läinud järjest targemaks ja teadlikumaks. Aga selleks, et jõuda Lääne-Euroopa tasemele meil tegelikult, või Ameerika tasemele on meil pikk tee ikkagi käia. Ma arvan, et eestlased on investorina targemad kui näiteks lätlased või leedulased, et me oleme üsna kiiresti arenenud. Aga kui me mõõtame seda tausta, et kus Ameerikas võibolla kõigile räägib vanaisa või isa, et kuidas tema juba ammu kunagi investeeris, siis on seal Vene ajal meil ei saanud seda kuidagi teha, nii et meil on see baas, kus me kasvame, on üsna madal olnud, kasv on kiire, aga tuleb veel nagu targemaks saada. Sest eestlastel ei ole seda kogemust nii palju ja viimased 5 aastat on mõnes mõttes jätnud mulje, et nii käibki, et Brasiilia tõuseb 70% aastase, Kesk-Ida-Euroopa 30% ja nii peabki olema. Aga tegelikult aktsiaturgude selline keskmine pikaajaline tootlus on olnud kuskil 100 aasta lõikes, et hästi pikka perspektiivi vaadates 12% juures.
Nii et kui sa mõnda aega oled väga kiiresti kasvanud, siis sellele ma pigem kipun arvama, et järgneb nagu taastumine. Nii et ma arvan, et Eesti investorid on võib-olla liiga riskialtid. Selles mõttes, et nad võtavad võib-olla liigseid riske ja võib-olla ka aru saamata, kus need riskid on. Näiteks nende arenevate turgude suhtes, mis on siis näiteks Brasiilia, India, Hiina, Venemaa, ka Keskida-Euroopa ja Baltikum, mis tegelikult on väga head tootlust näidanud just 30% üles poole aastas, siis nende suhtes ma olen täna natuke murelik investorina. Sellepärast, et see kasv on olnud liiga hoogne ja kuigi näiteks Keskida-Euroopa suhtes pikas perspektiivis ma olen optimistlik, siis järgnevad paar aastat võivad tulla pigem rasked ka investorile siin piirkonnas. Nii et just see sama, et selle hoogsa kasvu järel nii-öelda järgneb normaliseerumiseks on vajalik mõningane korrektsioon. Aga mida ikkagi soovitada neile, kes on oma raha aktsiatesse pannud, et peaksid nad müüma, istuma käed rüppes ja just need, kellel ei ole võimalik riskida väike aktsionäril? Ma arvan, et ma olen ise veendunud, et aktsiad on pikas perspektiivis väga hea investeering, aga natuke siiski peab vaatama, mis ajahetkel investor tegutseb. Ja mulle meeldib öelda, et see mõnes mõttes sarnane autosõiduga. Et kui on tee olnud väga head, sa sõidad Saksamaa kiirtee peal, no jumal hoidku, sõida 150-ga. See ei ole võib-olla liigne uljus, kui sul hea autoga on. Aga kui lörtsi sajab ja sa oled kuskil siin Eesti väiksema tee peal ja seda samasugust kiirust arendad, siis see on selgelt rumalus. Nii et sa pead tegelikult investorina natuke neid teeolusid vaatama. Ja kui teeolud täna on läinud halvemaks, siis peaksid sõitma väiksema kiirusega, ehk investeerimisportfelliga võtma väiksemat riski. Võib-olla mitte otsima need kõige riskantsemaid turgu ja võib-olla hoidma natukene endal nagu seda täiendavat ostujõudu, et kui innad tulevad alla poole. Et kui sul on muidu näiteks olid kogu varadega, hoidsid kõik oma need vabad vahendis aktsiates või investeerisid fondidesse, siis võib-olla ei ole paha mõte omada natukene endal näiteks pooles ulatuses deposiiti või siukse madalama riskiga instrument, olgu need näiteks võlakirjafondid. Et sel juhul sa tegelikult lihtsalt just seda teedki, et vähendad kiirust. Ja kui teeolud lähevad jälle paremaks, sa saad seda jälle suurendada. Öeldakse, et rasketel aegadel peaks tegelikult mõnes mõttes võib-olla pigem ostma, sest rasked ajad saavad ükskord mööda ja siis tulevad jälle head ajad. Et kui palju tõedele selles peitab? Ma arvan, et see on väga õige, et üks viga, mida kiputakse väikeinvestorina tegema, on see, et minnakse nii-öelda hurraa optimismiga kaasa investeerima kuskile. Ja vaadatakse seda, et kus on olnud nagu suur tõus ja siis tundub, et ma ostan ka, et ju siis see tõus võiks jätkuda. Reeglina tegelikult see on pigem halb aeg investeerimiseks. Pigem on parem aeg investeerimiseks siis, kui ajad on raskemad. Et juba paar sada aastat tagasi ütles üks Ameerikas üks legendaarne investor Warren Rothschild, et osta siis, kui veri on tänavatel ja müü siis, kui fanfaarid puhuvad. Ehk siis tegelikult see on mõnes mõttes ja ongi väga õige, et sa pead natuke seda vaatama. Aga mulle tundub, et see viimase 5 aasta väga tugev aeg ei saa nagu sellise praeguse korrektsiooniga, see ei ole päris nii-öelda ravitud veel. Nii et nagu ma ka ütlesin, 2008 pigem tuleb keeruline, nii et mulle tundub, et kohati küll juba natuke nii-öelda verd on tänavatel, aga mitte võib-olla selliselt, et nüüd see võib-olla sellest täitsa äärmuses oleks ja me oleks nüüd kogu selle asjast taastunud. 2008 tuleb keeruline, see tähendab siis seda, et langus kestab ja süveneb. Ütleme niimoodi, et seda 100% ei tea kunagi keegi ette, aga võimalus natuke selleks siiski suurem on, et eriti nendel riskantsematel turgudel on korrektsiooniks võimalus minu arust suurem kui see, et meil nüüd selline, nüüd homsest hakkab meil jälle see tants ja pidu edasi käima. Nii et küll ma arvan, et 2 asja, et esiteks investor, kes on selline pikaajaline pensionifondi investor näiteks, tema ei peaks nagu üldse neid väga muretsema selle pärast. Tal on pikaajaline plaan ja tema need lühiajalised kõikumised ei tohiks väga nagu nii-öelda morjendada. Ehk siis tema peaks lihtsalt rahulik olema ja mitte liikselt rabelema. Nii et pensionifondi inimestel muret tunda ei ole? Ma arvan küll mitte, jah. Et see on ikkagi nii pikk investeering, et seal ongi kõikumised ja see on protsessi normaalne osa, et kui sul pension saabub 20 aasta pärast või kuidas meil kellegil erinevalt, et siis selle aja peale jõuab meil kindlasti tohutuid börsitõuse ka tulla siia, nii et pigem on mitte rabeleda ja ma arvan, et see oleks nagu mõistlik. Aga need aktiivsemad investorid, kui võiks eeldada, et praegu see nagu närvilisuse järel vähemalt lühiajaline paar nädalat, 3 kosumine tuleb, siis aktiivsem investor võiks seda kasutada pigem võib-olla oma riskide maandamiseks natuke, et võib-olla ühtest müüa, kui selleks, et nüüd oodata, et nüüd lähebki edasi üles igavesti. Aga need õnnelikud õnnetud inimesed, kel aktsiaid pole, mille pärast nemad peaksid muret tunnu kui üldse? Seda ütles see maailma üks jõukamaid ja legendaarsemaid investoreid Warren Buffett aastal 2000, kui Ameerika aktsiaturud olid 2 aastat kukkunud.
et kuulge, et millest te räägite, et kõik on suurepärane, et hinnad on nii odavaks läinud, vaadake, kui hea on osta. Ja siis nagu, noh, tal võib olla vedas, et päris tuleriidale ei viidud, kuna päris paljud olid raha kaotanud börsidel. Aga tegelikult jutt jumala õige. Nii et mõnes mõttes see osaliselt endal selline portfelis riski vähendamine ja selline ostujõu säilitamine ongi selleks, et kui hinnad on ka odavamad, saad juurde osta ja need, kellel ei ole täna aksid, need on tegelikult heas seisus selles mõttes, et kui hinnad lähevad odavamaks, teil on suurepärane võimalus osta. Ma olen heas seisus. Päris viimane küsimus. Räägitakse palgatõusust, räägitakse börsilangusest. Väga vastuolulisi sõnumeid tuleb meile siin iga päev. Aga noh, selline põhiküsimus, mis ütleme lihtsalt inimest kindlasti huvitab, on see, kas me võime need jutud pehmest maandumisest ära unustada meie majanduse pehmest maandumisest. On see siis tõepoolest pidurdunud kasv või mis meie majandusest edasi saab? Me oleme analüüsinud seda Eesti poolt ka väga põhjalikult ja noh, minu arust võibolla ei ole põhjust praegu neid roosasid prille ees hoida. Et minu arust seis on pigem keeruline, 2008 ja 2009 tulevad ilmselt rasked aastad Eesti majandusele ja minu arust on hästi oluline see, et mida teadlikumalt me lähme sellesse raskesse aegas sisse, et mida võibolla madalam on meie see sama sõidukiirus, seda paremini meil on võimalus see uus tõus teha ja hakata kosuma. Kui me lähme nüüd suure hurraa optimismiga sellesse jahtumisse sisse ja oleme väga optimistlikud, et küll läheb hästi, et siis võib see löök olla hoopis valusam. Et minu arust tuleb teadlikult jällegi ja targalt siin ka vaadata, mis need ohud on ja minu arust Eesti majanduse just sama kinnisvara teema jällegi. Mulle tundub, et see ohustab Eesti majandust päris tugevasti ja lähiaastat ei tule seetõttu kerget. Nii et mida targemad me oleme, mida targemaid otsuseid selle ajal teeme ja seda paremini suudame sellest välja tulla, aga mõnes mõttes on sama nagu Ameerikas, et meil on nagu majanduses olnud väga hoogne aeg, on liiga hoogselt laenu võetud, liiga hoogselt laenu baasil tarbitud. Ja mõnes mõttes sellele nii-öelda prassimisele, kui öelda seda sõna välja, et siis sellele peab järgnema nii-öelda noh, pohmell. Nii et siis teadlased on Ameerikas ka uurinud, et ega pohmelli raviks ei ole ühtegi meetodit. See tuleb sellist ära kannatada ja ma arvan, et samamoodi selle kinnisvara puumiga ja laenu puumiga, mis meil tekinud on, see võibolla liigne, noh, mulli ei ole võibolla õige sõna, aga liigne siuke peab. Entusiasm, et see selle taastamiseks meil läheb ikkagi natuke aega. Nii et ma arvan, et tavainimesele võib see tähendada seda, et ikkagi palgatõus meie nägemuse järgi kindlasti jääb seisma. See samas tempos ei suuda nagu jätkuda. Ja mida targemalt me nagu majanduses otsuseid teeme ja selle baasilt edasi liigume, seda paremini võib meil nagu uus kosumine tulla. Et Eesti arengufondi korraldatud selle teemaline üritus ja Tartu Ülikooli tehtud analüüs Eesti majanduse kohta oli väga-väga hea, et see näitab mõnes mõttes, et me samamoodi päris sama struktuuriga hästi ei saa jätkata. Me peame muutuma mõnes mõttes rohkem tegema targemaid asju rohkem koha peal ja suutma liikuda nagu ka sektoritega sinna targemates sektoritesse. Mitte olla lihtsalt see, kes võtab metsa maha ja saadab Soome, seal tehakse tuolet paveriks ja ostame siin seda poes. Suured tänud, nii et inimesed valige õige sõidukiirus. Tänud tulemast.